Ur u diseve ancje: Us al dit in veretât, a 'nd è presints culì di chei che no frontaran la muart fin che no varan viodût il ream di Diu a vignî cun fuarce. Sîs dîs dopo, Jesù al cjolè daûr si Pieri, Zuan e Jacum e ju menà fûr di man, dome lôr, suntune mont alte, là che si trasfigurà denant di lôr. Lis sôs viestis a deventarin lusintis e tant candidis che nissun lavandâr di chest mont no rivarès a fâlis vignî cussì candidis. E ur comparirin Elie e Mosè, che a stavin cjacarant cun Jesù. Alore Pieri, cjapant la peraule, i disè a Jesù: Mestri, ce ben che o stin culì, fasìn trê tendis, une par te, une par Mosè e une par Elie. Par dî il vêr, nol saveve ce che al diseve, parcè che a jerin ducj cjamâts di pôre. Alore ur comparì un nûl blanc che ju involuçà te sô ombrene, e dal nûl si sintì une vôs: Chel chi al è gno fi, il plui cjâr, scoltailu. E lôr, di un moment al altri, cjalantsi ator, no vioderin plui nissun, dome Jesù che al jere cun lôr. Biel che a dismontavin de mont, Jesù ur comandà di no contâi a di nissun ce che a vevin viodût, fin che il Fi dal om nol fos resussitât dai muarts. Lôr a mantignirin la peraule, ma intant si domandavin un cul altri ce che al voleve dî resurî dai muarts. Po lu interpelarin disint: Parcè i scrituriscj disino che al à di vignî prime Elie? Ur rispuindè: Sigûr, prime al vignarà Elie e al tornarà a sistemâ dut. Ma cemût mai isal scrit rivuart al Fi dal om, che al varà di patî e di jessi svilanât? Jo però us dîs che Elie al è za vignût e i àn fat dut ce che a àn volût, come che al è scrit sul so cont. Rivâts li di chei altris dissepui, a vioderin ator di lôr une grande fole e i scrituriscj che a stavin cuestionant cun lôr. Nancje viodût, dut la int e restà a bocje vierte e a corè a saludâlu. Alore lui ur domandà: Di ce staviso cuestionant cun lôr? I rispuindè un de fole: Mestri, ti ai puartât gno fi che al è paronât di un spirt mut. Cuant che lu gafe, lu sdrondene di ca e di là, e lui al bute fûr la bave, al cruste i dincj e al devente dut dûr. Ur ai domandât ai tiei dissepui di parâlu fûr, ma no àn rivât. Alore lui ur disè: Gjarnazie cence fede, fin cuant varaio di restâ framieç di vuatris, e fin cuant varaio di sopuartâus? Puartaimal chi di me. I al puartarin, ma il spirt, a pene che lu viodè, al tacà a sdrondenâ il frut, che al colà par tiere, e si vultulinave cu la bave te bocje. Alore i domandà al pari di lui: Trop isal che i sucêt cussì? I rispuindè: Di frut in sù. Tantis voltis lu à vût butât ancje tal fûc e ta la aghe par fâlu murî. Ma cumò, se tu puedis fâ alc, ve dûl di nô e judinus. I disè Jesù: Se tu puedis, dut al è pussibil par chel che al crôt. E subit il pari dal frut al disè a dute vôs: Jo o crôt, ma tu jude la mê pocje fede. Alore Jesù, viodint che la fole si ingrumave, cuntun intono trement i disè al spirt soç: Spirt mut e sort, tal ordeni jo, salte fûr di chel chi e no sta tornâ dentri mai pui e mai altri. E chel, berghelant e sdrondenantlu a dute fuarce, al saltà fûr, lassantlu come muart, che di fat une vore di lôr a disevin: Al è lât. Ma Jesù, cjapantlu pe man, lu alçà sù, e lui al restà in pîts. Cuant che plui in ca al fo jentrât in cjase, i siei dissepui i domandarin di scuindon: Parcè po nô no vino rivât a parâlu fûr? Ur rispuindè: Cheste gjenie di demonis no si pò parâle fûr cun nissun sisteme, se no cu la preiere. Partîts di li, a levin a traviers de Galilee, ma lui nol voleve che nissun lu savès. Di fat al jere daûr a inscuelâ i siei dissepui e ur diseve: Il Fi dal om al sarà consegnât tes mans dai oms, che lu coparan, ma, copât che al sarà, dopo trê dîs al resurissarà. Lôr però no capirin chestis peraulis e a vevin rivuart a fâi domandis. A rivarin a Cafarnao, e cuant che al fo in cjase ur domandà: Di ce cuestionaviso par strade? Lôr però e tasevin, parcè che a vevin cuestionât fra di lôr sun cui che al jere il plui grant. Alore lui, dopo di jessisi sentât, al clamà i 12 e ur disè: Se un al ûl jessi prin, al à di jessi l'ultin di ducj e il famei di ducj. Po, cjapât sù un frut, lu metè tal mieç di lôr e, strengintlu tai braçs, ur disè: Chel che al acete un di chescj fruts tal gno non, mi acete me. E chel che mi acete me, no mi acete me, ma chel che mi à mandât. I disè Zuan: Mestri, o vin jodût un che al parave fûr i demonis tal to non. E jal vin improibît, parcè che nol ven cun nô. I rispuindè Jesù: No veis di improibîjal, parcè che nol è nissun che al puedi fâ un miracul tal gno non e subit dopo che al puedi fevelâ mâl di me. Di fat, chel che nol è cuintri di nô al è par nô. Chel che us darà di bevi ancje dome une tace di aghe intal gno non, par vie che o sês di Crist, us al dîs in veretât che nol pierdarà la sô ricompense. Chel che al varà scandolizât un di chescj piçui che a crodin in me, al sarès stât miei par lui che i picjassin intor dal cuel une muele di mulin e al fos butât tal mâr. Parcè che, se la tô man ti è di scandul, cjoncile, al è miei par te jentrâ mansin inte vite, che no lâ cun dutis dôs lis mans te ghene, vadint tal fûc che no si distude. Se il to pît ti è di scandul, cjoncilu. Al è miei par te jentrâ çuet inte vite, che no jessi butât cun ducj i doi pîts te ghene. Ancjemò, se il to voli ti è di scandul, gjavilu. Al è miei par te jentrâ cuntun voli sôl tal ream di Diu, che no jessi butât cun ducj i doi i voi te ghene. Là che il lôr vier nol mûr e il fûc no si distude, parcè che si varà di jessi salâts ducj cul fûc. Il sâl e je une robe buine, ma se il sâl al devente lami, cun ce si aial di tornâ a dâi savôr? Viodeit di vê sâl dentri di vuatris e stait in pâs un cul altri.